Lam a kan hruaitu Pathian a min ka thangṭhat. Cun hmun dang ka dang kan um kal tawnnak ah khin praise and worship ti bantuk ah hin guitarist hi lady guitarist kan hmu tuk bal lo. Nan Khrihfabu hi nu pastor zong nan nei, nu deaconess zong nan nei, nu guitarist zong nan nei mi hi Laimi Khrihfabu ahcun a advance bik nan si rua tiah ka ruah. Cucu nan cungah lawmh loin ka um kho lo. Khi gender equality timi kan aupi lengmang mi hi nan Khrihfabu ahcun tling tein kan hmuh. Cucun lam an hruaitu hna Pathian a si ti ka ruah i tampi kai lawm. Sia William Kawl holh kong ka chim te la ka ti amah um lo i chim ahcun mi kong ceih si lai tiah a um ka bawh. Thil pahnih te chim ka duh. Voikhat cu a style pah ve cu mu. Ai ṭamh hmanh ah khin khi tluk khin style ka ai ṭamh lo ahcun a style ngai cu. Voikhat cu Kawlram cu an sual ve le ti. Minung an kan zoh hin thil man khi chah an hmang. Voikhat cu a thlan he a thin he a rak ṭin cu MIT siang kan kai lio ah. Cu puai cai pei a thlan cu chuak. Ya zeidah cang? Ka thin a hung tuk. Ka duh tuk mi si lo na a ka nek tuk la ka cawk. Zei kan ti. Kiden an va zoh ko rua hi supermarket ah. An va zoh rua lo ma kha mi hi rak kan piah an hei ti pah rua. An va zoh le a zorhtu nih khan a cawk zong nan cawk khawh lo ding mi zoh ti hlah u rak ti. A lungfak tuk le pasal ka ti le a ruat zong kai ruat nawn lo ka duh setsai lo nain thinhun cawk in ka cawk a ti. A pasal bak ka ti mi pakhat. MIT kan rawl hi a thaw pah lo. Thawt pah lo tikah hin a leng ah rawl kan ei deuh. Canteen kan tuah i Karen chungkhar nih canteen khi an tuah i ushi saing kan ti. Meh zong cu sa puai khat ti bantuk khi kan i cah kho lo. Arti pum khat le satlang khat ti bantuk khin kan i cah tawn. Voikhat cu rawl a cah. Rawl a cah. Arti, arti kha. Rote kio mi kha a duh. Ce u hmui caw ti kha si a cah duhmi kha. Wasa na lung paoh kha nih a ṭheh sual. Ce u hmui caw ti. Makha kha veilo nih khan a zuartu pa nih khan a zuartu pa nih khan veilo ah ruah cang. Ce u hmui ti cun ar hmul kio si. A zuartu pa u shi ca khuaruahhar tuk ti si ar hmul kio ka zuar lo. Cucu nan pastor pa i a hlu a chat. Vai MIT a live ah a hlu a chat. Kan chimh ta duhmi na si. Khati khan vai Pathian a ṭha Bawipa nih cutluk i kidan na chaw kho la lo an rak ti. Atu cu American sianginn ṭha pi ah Pathian nih PhD degree tiang a dihtermi khuaruahhar Pathian nih a cawisanmi khi vai hei ni pa ko tiah amah zong kha a kan um lo tak tuk le a kan umpi lio ah hin a kong ceih lawlaw ko si. Cucu ka van ka van phuan ta secret. Tuzan caan i ruat ṭi hna usih tiah kai thimmi cu Daniel. Daniel, Prophet Daniel cauk dal kua cang hnihnak in khan ka rak rel lai. A tlangpi cu Daniel nih a miphun caah thla a cam timi kha si. Keimah Daniel cu a ti. Cathiang kha ka rel i Bawipa nih profet Jeremiah sinah a chimmi bia ningin Jerusalem khua cu kum 70 chung a rawk lai timi kong kha ka ruat. Cun caang thumnak ka rel chih lai. Cun Bawipa Pathian sinah cun nawlnak in le rawl ulhnak in le buri puan i eih in le vutcam i phulh in thla ka cam i hi bang in sualphuannak kha ka tuah. A pathumnak ah cang cang pakhat rel ka duh ṭhanmi cu Caang 20 le cang khatnak in si lai. Fiang tein ka chimh i Daniel na hngalhnak kha fianter awkah ka ra. Na thlacamnak kha na thawk tikah Pathian nih an leh. Pathian nih an dawt caah an lehnak chimh awkah atu hi ka ra. Cun caang 20 le cang linak. Na mi hna le nan khua thiang caah zarh 70 kha chiah a si. Khi hnu ah raldohnak kha a dong lai. Sualnak kha a dih lai. Ṭhatlonak kha ngaihthiam a si lai i zungzal dinnak kha run tlunter a si lai. Langhnak le profet bia chimhnak kha a tling lai i hmunthiang bik cu chiti thuh a si lai a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nan fale tete, kan fale tete, Bible ca an relmi ka zoh hna i ahohmanh Mirang an rel lo. An Lai aw zong a fiang taktak. Kan zoh hna tikah hin nan Sunday school siasiama hi an fel hrimhrim tiah ka hmuh a lang. Cun nu le pa a pahnihnak ah nu le pa nan fel. Kha vialte kan fale kha Lai holh nan thiamtermi hna hi nan men lo hiti ding hi a si. Khrihfabu tampi ahcun Laiholh in kan fale Bible an rel kho ti lo. Keimah hrimhrim zong ka fale pahnih hi Laiholh i Bible ca ka chiahter hna cun nazi pahnih chungah cang khat zong kan za kho tawn lo. Khi dirhmun ah khin kan dir. Cucaah cun fale kong ruah ahcun Creation ah rak i ṭhial ve hau rua la ti. Upatnak kan pek hna. Hiti ning te nan ṭhan ahcun Laiholh Laibia second generation tiang ṭha tein nan kenkawi khawh hrimhrim lai ti hi fiang tein a lang. Nan cungah lawmhnak ka nei. Tuzaan ah lawmhnak tampi kan chim ti lai lo i kan chimmi kha i rinh cang ko usih law Pathian bia lei ah kal hna usih law ti ka duhmi cu Daniel kong in Pathian thluachuah Pathian thluachuah a hmumi nun ah zeidah an tuah timi hi a hlei in mino caan a si caah kan mino hna nunnak ah thazaang pek kan duh hna. Daniel timi a sullam hi Pathian cu ka biaceihtu tinak a si. Pathian cu ka biaceihtu tinak a si. A cauk nih ai tinhmi tiah an timi cu Pathian cu zeizong vialte cungah nawl a ngeitu Pathian a si ti kha a si. A background tlawmpal te van zoh ta usih law Daniel cauk ning i kan zoh a si ahcun Daniel dal khatnak a hme pakhat in na rel ahcun siangpahrang Jehoiakim a bawi kum thumnak ah Babylon pawl kha an ra i Daniel le a hawile hna le an miphun chungin mifim thiam timi cu Babylon ah sal ah an lak hna ti hi Daniel a ngan pakhat a hme pakhat ningin cun hmuh khawh a si. Hiti ning a si ahcun a caan an tuak tikah hin BC 606 hrawnghrang Hezekiah a bawi kum Jehoiakim a bawi kum a kum thumnak kha a si lai ti an ruah. Sihmanhsehlaw a dang in zeidah kan hmuh khawh tiah cun Jeremiah dal 20 le dal nga caang khatnak in caang hnihnak atu i Bible ca kan van relmi Daniel a ngan pakua a hme pahnih pathum ah a chimmi kha Jeremiah sinah Pathian nih a rak phuanmi ca ka rel a timi cacang van zoh tikah cun hiti hin ai ṭial. Josiah fapa Jehoiakim Judah siangpahrang a bawi kum linak ah a ti. Judah mi vialte kong i Jeremiah sin i a phanmi bia cu hihi a si a ti. Cucu Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar a bawi kum khatnak a si a ti. Hiti ning a si ahcun hi ca tlawmpal te a ni khua ah hin Babylon nih sal i an lak hna ni caan hi a fiang lomi a lo, ai elmi a lo. Daniel cauk ning in cun Jehoiakim a bawi kum thumnak ah a si i hika i Jeremiah ning in cun Jehoiakim a bawi a kum linak si dawh in a chim. Siangpahrang uk hnihnak dal 24 caang riatnak in caang 12 ah hitihin a ṭial ṭhan. Jehoiachin cu siangpahrang a can tikah kum 18 a si a ti. Jehoiachin timi cu Jehoiakim i a fapa a si. Jerusalem in thla thum a bawi. A nu min cu Nehushta a si. Amah cu Jerusalem khuami Elnathan fanu a si. A pa nih a rak tuah ning te khan amah nih Bawipa mithmai thil ṭhalo kha a tuah ve. Khi caan ah khan Babilon siangpahrang Nebuchadnezzar sal hna cu an hung i Jerusalem khua kha an dum. Cun a sal hna nih an kulh lioah khan Babilon siangpahrang Nebuchadnezzar cu Jerusalem khua ah khan a hung. Cun Judah siangpahrang Jehoiachin cu a nu he a sinum hna he a bawi hna he a siangpahrang inn bawi hna he khan Babylon siangpahrang ah cun a va pe a ti. Surrender a tuah ti khi si. A bawi kum riat kum ah khan Babylon siangpahrang nih cun sal ah a tlaih a ti. Cucaah cun hika hin a hung buai ngaimi cu a ni thla hi zeitik set ah dah si ti khi a fiang lo. Hika siangpahrang cauk pahnihnak ning i kan si ahcun Jehoiakim a bawi kum si loin a fapa Jehoiachin a bawi lio ah sal i an rak tlaih i an ram i an rak kalpimi hna hi si dawh a si. Cun Jeremiah ning a si ahcun Jehoiakim a bawi kum kum thumnak ah si loin a kum linak ah sal ah hin tlai hna sehlaw cucu a dawh. Zei a va si paoh ah aho chan aho chan a si kha fiang tein a ni thla theih khawhmi a um lo. Sinain a fiang komi cu Daniel le a hawile cu Babylon siangpahrang pa nih hin sal i a tlaih tik hna ah hin misantlai deuh tiah ruahmi pawl lawnglawng khi sal ah a hruai hna an ram ah. Misantlai lo deuh hmanrua a si lo timi cu chiahtak an si. Muisam pumrua thiamnak thazaang in a za tiah ruahmi Daniel le a hawile cu sal tlaihmi an i tel. An i thimmi a si lo. Ram thumnak kal kannih cu kan i thim i kanmah duhnak in kan ra. Sihmanhsehlaw annih cu an ram kha ral an sungh ruangah Babylon nih a tei hna ruangah Babylon nih sal ah a lak hna i an ram ah sal ah an um. Cu ahcun ngaihchia ngaingai in a tuahmi cu zeidah a si tiah cun Mi ramdang ah mi sal ah an um i cu ahcun an min a thlen hna. Siangpahrang pa nih an min a thlen hna. Min thlen kan timi hi zei he dah ai lawh tiah cun identity change khi si. An sinak kha thlauter i anmah Babylon minung ah canter timh khi si. Khoika zawn ah dah kan hmuh tiah cun Daniel a ngam pakhat a hme pasarih ah cun Daniel cu Babylon min in Bethzatha tiah a ti i a hawile Hananiah cu Shadrach tiah a ti i Mishael tiah an timi cu Mesak a ti i Azariah cu Abednego tiah min a thlen. Culawng siloin siangpahrang pa inn chung i rianṭuan dingah an holh an cawnter hna. Khaldi mi ca le holh vialte an cawnter hna i Zeitindah siangpahrang pa rian ṭuan a si lai ti kha an chimh hna. Cu cawn caan cu kum thum a si ti si. Ti le rawl zong a ṭha timi an pek hna i anmah an duhmi an rak ei tawnmi ti le rawl si loin siangpahrang nih hihi ei hna seh timi kha pek an si. Sihmanhsehlaw Daniel nih cun zeitindah a ti tiah cun siangpahrang pa i a zu le sa cu i thurhhnawmhter duh loin tisik an hnah a rak ei ti kha kan hmuh. Hika hin nan mitthlam ah van cuanter u law sal in tlaihmi an si. An duh ruangah si lo i an i thimmi si loin an duh lo bu in sal a tlaitu hna nih by force in ca an cawnter hna. An min an thlen dih, an nunphung an sining vialte an thlenpiak dih hna i cuka hmun ah cun zeitiang dah harnak an ton tiah cun milem siangpahrang milem zukṭuh hmai ah kun i amah biak ding kha cutiang zong cun an rak fial hna. I an tuah duh lo caah Daniel le hawile cu meiphu tiang ah khan an rak paih hna. Sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak an chungah a um i meirim an kangh cu chim lo an samfa khat zong a kang lo. An kangh chim loin an rim zong a rak nam lo ti si. Cu tikah siangpahrang pa nih rengsang a pek ṭhan hna i duhsah duhsah in mi ramdang ah an um ko nain thluachuah an dong. Mi ramdang ah an um ko nain mi ramdang i thurhhnawmhnak vialte kha hrial khawh an i zuam i an Pathian caah zumh awk tlak tein an rak um. Cucaah cun siangpahrang pa nih hi Daniel le a hawile hna i an biakmi Pathian a serhsatmi paoh cu thah si hna seh ti tiangin order a rak chuah. Daniel thluachuah a hmuhnak a nunnak ah hin a hleiin kan mino hna caah cawn awk tlak a si lai tiah ka ruahmi thil pathum tuzan ah hin thazaang pek kan duh hna. A pakhatnak i kan relmi cu a ngan pakua a hme pahnih ta kha si. Keimah Daniel cu cathiang kha ka rel i a ti. Profet Jeremiah nih an miphun kongah a chimmi kha a rel. Cu lawng si loin zeidah a tuah tiah cun Jerusalem khua cu kum 70 chung a rawk lai timi kong kha a rel i ka ruat a ti. Rel, ruah, reading God's word, concentrating God's word. Pathian bia ruah, Pathian bia rel. Cucu zei caah dah a tuah tiah cun a miphun caah thlacam ah ai thawh i a hmasat bik i a tuahmi cu Bawipa bia a rel i Bawipa bia cu zeidah a chim duhmi si tiah a ruat. Khoika a um hmanh ah miphun dang sin a um hmanh ah mi ram dang i khua a sak zongah a nunnak ah a philh lomi cu zei miphun dah ka si ti hi ai philh lo. Sal i a tlaitu hna Babylon nih a identity tiangin thlen pet an timh, a min tiangin an thlen nain a sining taktak amah tein cu an thlennak cu ai cohlang kho lo, a cohlang duh lo. Hihi Daniel thluachuah a hmuhnak ngaingai a lam pakhat a si rua tiah ka ruah. Cun Daniel cauk ah hin hngatchan awk ngaingai le zei kan ti la zulh awk ṭha ngaingai a simi cu Daniel cu a tuah kel bantukin a bawipa sinah thla a cam a ti cu. Phundang kan chim ahcun nifatin schedule ai suaimi ah hin Daniel nih Bawipa sinah thlacam caan, Bawipa he i chawnh caan hi a nei ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Kan nunnak taktak i a kan cawmtu, kan nunnak taktak i lam ding a kan hmuhsak khotu hi vulei cung caah zeidang a um lo. Kan fale hna, Bawipa bia ningin kan kal lawnglawng ah hin kan miphun a him lai. Bawipa thawngṭha, Bawipa bia Baibal ca a relmi Khrihfa zumtu kan si lawnglawng ah hin kan miphun kan ven khawh lai. United Bible Society nih an timi cu kum khat chungah 100 million lengmang, million 100 lengmang Bible hi nam si ti si. Sinain American Christianity Today pawl i research an tuahmi ah American ah Bible cu Khrihfami nih an nei nain Bible a neimi lakah a relmi taktak cu zakhat ah 20% hmanh an si ti lo ti si. Mi cheukhat nih Bible cu an inn ca zei ca dah an hman tiah cun decoration ca an hman an ti, inn ṭamhnak ah. Mi cheukhat nih zeicahdah an hman ti cun ningṭih phen ah an chantling pawng ah an i chiah an ti. Sinain kau a tlawm bikmi, rel a tlawm bikmi cauk ah ai chuah ti si. Cucaah cun a hlei in kan mino hna, GCBC mino hna le zumtu hna, tuzan caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa sinin kan tlaunak lo ding lam a pakhatnak cu Pathian bia i ciah, Pathian bia rel. A rel rel lawng si loin ruah cikcek. Daniel nih a rel i cu kong cu a ruat a timi te hi kan nunnak ah dotkhatnak ah sawm kan duh hna. Khalbat cu Baibal sianginn a kaimi le ca cawng balmi paoh nih cun theih a si. Christian doctrine tam tuk a ṭial i cauk a ṭial a tam bikmi pa a si. Voikhat cu Chicago i a ummi Baibal siang pakhat nih a cawnpiak dingin an sawm i cu ahcun biaruahnak a hung um i bia an ruah i Khalbat na caṭialmi hi a tam tuk si kaw hi na ṭialmi vialte ah hin zeite hi dah na nunnak ah thazaang na lak bikmi si? Silo sile na nunnak an tlaitu bik na ca vialte lakah hin zeidah si rak kan chim ti an ti. A chimhmi hna cu Jesuh nih a ka dawt ti ka hngalh. Baibal ca chungah ai ṭial a ti. Cu tluk i minthang theologian pa nih a cauk vialte a ṭialnak a hram a nunnak nihin ni tiang lam a hruaitu taktak le a nunnak i a hnittar ah a thawtnak cu Baibal ca hi a si. Baibal relnak lawngin cu nunnak cu a um ti kha a chim. Ka ngaithiam tau ka khuh deng. Cucaah kan fale hna, zumtu hna, nifa kan nunnak i lam a kan hruaitu dingah a pakhatnak a biapi bikmi cu Pathian bia rel, Pathian bia ruah. Zingka kan thawhka te ah kan telephone zoh hnakin Bawipa bia, Bawipa cauk hlam hmasa hna usih. Zarhpi ni ah khin kan telephone kan hmanmi report a van kan pek cio ahcun mi hmai khah ding si lo. Nazi paruk na hmang ti te hna nikhat ah nazi pali ti te hna pahnih ti te hna kan hmang nain kan Bawipa kan Pathian a nunnak le a khamhnak le a dawtnak nifatin kan nunnak a kan cawnpiakmi Baibal ca relnak ah kan caan hmanmi hi a tlawm tuk hringhran, a um lo tuk hringhran. Daniel a nunnak duhsah tein mi ramdang ah a kaitertu le a miphun sinak thlau lo tein a tuahtu pakhat a biapi bikmi cu Pathian bia a rel i a ruat. Pahnihnak ah Daniel cu Pathian duhnak a kawl. Cangkua a hme pathumnak khan. Cun Bawipa Pathian sinah cun nawlnak in le rawl ulhnak in le buri puan i eih in le vutcam i phulh in thla ka cam i hi bangin sualphuannak kha ka tuah ti. Thla a cam. Daniel thla a cam ning hi van ruat u law zeidah a tuah tiah cun buri puan ai eih a ti, rawl a ei lo, vutcam ai phulh a ti. Ka chim duhmi hi rawl ulh thlacamnak lawng ka ti duhmi si lo. A pum nih a duhmi kha a hlawt. A taksa nih a duhmi hiarnak ṭamnak vialte kha chiahtak in Bawipa ca a nun a pek. Buri puan ai ei timi hi hlan lio ah Judah miphun nih an rak tuah lengmang mi si. I tangdornak ca i an rak hmanmi a si. Angki i hruk loin buri puan an rak i hrukmi cu khi zei kan ti la zeihmanh thil le puan lak i a chia bik zei a si lo bik in ka nunnak ah zingkhan thilri pawl hi ka hlawt ti khi an langhter duhmi khi a si. Cun khattelei kam in vutcam ai phulh ṭhan cu zong cu Judah miphun nih an rak tuah tawnmi thlacamnak a si. Lungkehkuainak langhternak a si. Rawl kan ul ve lai i vutcam kan i phulh ve lai i buri kan i eih ve lai ti kha ka chim duhmi a si lo. Sihmanhsehlaw a nunnak dihlak, a pawṭamnak dihlak vialte nakin Bawipa kha a nunnak a pek deuh ti kha ka chim duhmi si. Thla kan cam tikah hin cheukhat cu rawl ulh in thla kan cam ko ee, a hmaan. Sihmanhsehlaw Baibal nih a kan cawnpiakmi rawl ulh he ai pialkanmi kan tam tuk. Kan rawl ulh kha i cuanak i a hmangmi kan tam tuk. Na pawng ummi hmanh theihter hna hlah a kan ti nain public zongah kan chim. Pathian thinlung a si hnga maw ti ka ruat lengmang. Kan ulh khawhmi, kan duhmi, kan hlawt khawhmi kha kai lawm tuk, a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw tahchunhnak ah tu cu rawl ul group nih hla an remhnak caan si lai ti te hna kan hmang. Cucu i phorhlawt a si. Pathian nih siter kan duhmi rawl ulhnak kha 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 a si bal lo. Kan pawngkam ummi minung hmanh nih rawl kan ei lo kha thei loin a thli tein kan tuahmi a theitu Bawipa hmai i tuah ding law inn chungah innka i hrenh khan u law ahohmanh nih in hmu hna hlah seh law tiah a kan titu Pathian a ti ning le nihin kan rawl ul ning belte hi tlawmpal te ruah ṭhan ngai a hau rua tiah ka ruah. Daniel cu thinlung tak tein Bawipa hmaiah a kun i a taksa nih a duh tawnmi ti le rawl a hlawt. Ṭamhnak le puan hnipuan ṭha ai eih tawnmi vialte a hlawt i buri puan ai eih. Thianhlimnak thianghlim tein sathau i thuh si loin a lu ah vutcam ai phulh i vulei sunparnak le vulei ṭhatnak le vulei rimthaw vialte hlawt in Bawipa sinah thla a cam. A thlacammi hi kan i cawn awkah a biapi ngai rua tiah ka ruah. A zapi te cun kan rel khawh lai lo caah dal 18 dal kua cang 18nak te kha Maw Bawipa na hna cu chi law kan theihpiak law kan zohpiak law kan ṭiopiak Kan tlinlonak le na min a pumi khua cu kan hmuhpiak ko sawh. Kannih nih dinnak kan tuahmi thawng in si loin nangmah na vel thawng lawng in kan thlacamnak na hmai kan rak chuahpimi cu a si. Thla cam tikah Bawipa a hro lo, Bawipa a mengh a pe lo. Bawipa va damter tuah tiah Pathian kha rian a fial lo i na damter cang ca tiah Pathian zong kha a nau bantukin a chawn lo. A nawl in a nawl. Begging a tuah. Cucu thlacamnak taktak cu a si awk a si. Kan i palh deuh tawn lengmang mi cu Pathian khi kan sal bantukin kan fial lengmang tawn. Ai lawm hnga maw tiah ka ruah. Bawipa kan nawl ti tu hi a si awk a si. Bawipa ka dinnak in si lo hi na vel thawngin ka zaangfah law na hna a tlak ahcun ka tuahpiak ko sawh. Cun cang 19nak ah maw Bawipa thei ko, maw Bawipa kan ngaithiam ko. Maw Bawipa ngai law run tuah ko. Mi vialte nih nangmah cu Pathian na si kha an hngalhnak lai rau sawh hlah. Hi khua le hi mi hna cu nangmah ta an si tiah a ti. Tangdornak lungthin he thla a cam. Zumtu kan nunnak ah Bawipa bia kan rel i Bawipa bia kan ruah hi a dot khatnak nifatin kan tuah dingmi kan zumhnak a ṭhannak ding caah a si bantukin a dot hnihnak i kan zumhnak ṭhannak dingah a kan bawmtu cu a kan sertu Pathian he nifatin bia kan i ruah dingmi a si. Bia kan i ruah tik belte ah va tuah Bawipa hi ka tuah ka duhmi hi ka pe ka duhmi hi ka pe Comment comment lo tein Pathian kha amik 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 lawng tein kan pek tawnmi hi a caan caan ahcun Bawipa ka ana tuk. Voikhat cu upa pakhat thla cam. Cheuhra cheukhat a pe lo ngai mi minung khi theih ngai dawh a si. A ti ngam ṭung hna lo i Pathian sinah zai. Zapi hmai bak ah thla cammi pulpit cungah Bawipa mi cheukhat cu a lenglei hin cun a pe ngai style in kan um nain a chungah kan pe hleng lo. Kanmah cu thong sawm kua tingkhat man truck ṭha ṭha kan i cit nain Pathian a hmai ka khap bak lo. A thlacam ka theih ah Pathian a hmai ka khap bak lo. Zainak te hna khan kan hman. Bawi Jesuh Khrih thlacamnak kha vun ruat ta hmanh u. Gethsemane dum chungah Bawipa Jesuh Khrih thla cam tikah zei a ti? A duhnak cu a chim ko cu. Bawipa a si khawh ahcun hi hrai hin luatnak ka pe ko a ti. A duhnak cu a phuan ve. Sihmanhsehlaw nawl ngeitu keimah ka si lo ti kha. Keimah nawl si hlah seh, nangmah nawl si ko seh ti. Daniel nih a thlacamnak te hi kan caah nifatin kan thlarau thazaang laknak caah thazaang si ve hram seh ti ka duh. Duhnak hlawt dih kha si. Vulei cung rumra le sunparnak vialte hlawt dih i Bawipa hmai ah kun a si. Zei ruangah Bawipa cu a lian ngan tukmi a si caah a si. Kan kun tikah cu tluk a lian nganmi Bawipa cu a ming pe hlah u sih. A nawl in nawl u sih. A hal in hal u sih. Zaangfah nawl u sih. Sal nih a bawipa sinah a chim bantuk bia tu hi kan hman awk a si. Bawi nih a sal a fialmi thlacam in thla cam ding a si lo ti khi Daniel cauk kan relmi nih hin a kan cawnpiak ngai tiah ka ruah. A pathumnak ah thazaang pek kan duhmi hna cu Daniel nih cun Bible a rel, Pathian duhnak kha thlacamnak in a hawl. Requesting God's will si pahnihnak cu mu. A pathumnak cu zeidah a tuah tiah cun Pathian lamhruainak kha a zulh. Receiving God's way. Pathian i lamhruainak a zulh. A miphun ca a lungre thei tuk. Sal ah sau tuk tlak ding an simi le Jeremiah prophet Jeremiah ka in Pathian nih hrem an in lainak kong, sal i an um lainak kong, an inn le an lo hrawh a si lainak kong a ruah tikah a nun a kang a celh lo. Zeidah a tuah? Thla a cam i Bawipa nih zeidah a ka chimh? Bawipa nih zeitin dah lam a ka hruai ti kha a hngak. Cucu kan zumhnak a ṭhannak ah hin dotkhatnak ah cun kan duhmi kan hal thiam. Kan zumhnak a hon ṭhan deuh tikah Bawipa lamhruaimi kha kan cohlan khawh. Daniel a zumhnak hi duh a nun tuknak cu Bawipa i lam a hruaimi kha zeidah a si lai tiah a hngak. Bawipa nih Pathian nih Gabriel a rak thlah i Daniel i request a tuahmi Daniel i a nawlmi vialte cu Gabriel hmangin Pathian A sullam a chimh i hi a rawk nelnulmi pawl vialte hi cuzat a rauh tikah cun amah ning tein si ṭhan lai. Nan khua te zong cutin remh a si ṭhan lai ti kha Pathian nih a lamkaltu Gabriel a vancungmi thlah in Daniel sinah bia a chim. Thla kan cam tikah Kan duhmi a tlin lo ahhin Bawi ka thlacam a kan leh tiah ka ti lengmang. Kan duhmi kan hal i camipuai awnnak ka pe kan ti ahcun Bawipa nih ka thlacam a leh tiah kan ti. A zaw tuk cangmi kha thla kan campiak i a dam a si ahcun Bawipa nih kan thlacam a kan leh kan ti. Sinain a thi cat cuahmah tiah sibawi te nih an kan ti ko mi minung thla kan campiak hna ah khin teh an dam hlei lo. Bawipa nih a kan leh lo caah maw si? Daniel i a nunnak ahcun a duhmi a hal, si a duhmi kha Bawipa sinah a nawl in a nawl i a chimh. Sihmanhsehlaw amah duhnak si loin Bawipa nih tlin timhmi Pathian duhnak lam kha a cohlan. Caan caan ahcun a nung kho ti lo tiah kan theih komi thla kan campiak ko. Sihmanhsehlaw kan duhmi cu kan hal awk a si ko. Sinain Bawipa nih a nunnak kha a senh ve ti lo hrekhrek i a nunnak a lakmi kha thlacamtu kan mawh a si hrimhrim ve lo. Bawipa i a ca i a duhpiakmi lam a onpiakmi tu ai dang ti kha a si. Kan chungkhat kan naunu pakhat an pa ruah lo piin a zaw. Sizung a phak in holh kho ti lo. Thlacam a thiam, a thlacam a tling an timi vialte, thlacam a cah dih hna ramchung ramleng vialte. Nain sibawi te zong an i zuam, voihnih tiang surgery an tuah. A nunnak nun ṭhan ding kha Bawipa nih lam a on piakmi a si ve lo caah a nunnak Bawipa nih a lak. An pa a thih ri in nihin ni tiang biakinn a phan duh ti lo a nupi cu. Cu bantuk i zumtu kan um tawnmi khi zei ruangah dah si tiah cun zei ruangah dah Bawipa nih ka thlacamnak a ka leh lo ti kha si ko. Thla kan cam tikah kan duhmi cu kan chim ee. Sihmanhsehlaw zumtu kan caah cun kanmah hi kan nunnak a mawngtu kan si lo. Kan Pathian a si. Cu pa i a kan duhsakmi, amah i lam a kan hmuhsakmi kan zulh khawh ṭung lo ahcun zei ruang dah thla kan cam ne? Thla kan cam awk a si lo. Bawipa hihi si hram sehlaw ti cu ka duh. Kan nawl ko. Sihmanhsehlaw na duhnak tu ka hmuhter ko ti hi kan thlacamnak a si khawh lo ahcun cucu Farasi thlacam he kan i dannak um maw? Farasi mi thlacam tham cu an ṭhatnak pei Bawipa kha an hei phuan cu. An tlinnak pei Bawipa kha an hei phuan cu. Na tlinnak Bawipa phuan ding menmen ah thla kan cam ding a si ahcun thla kan cam lo a ṭha deuh. A ngaingai cu Bawipa he i chawnh a si thlacam cu. Bawipa he kan i chawnh biak cu nangmah hruai ning in Bawipa ka nunnak he kai ap ko ka nung lai ti thinlung he kan kal lawnglawng ah kan thlacamnak hi Bawipa cohlanmi a si ṭheo lai ti hi Daniel cauk chungin kan hmuhmi a si. Voikhat cu a va he thla thum li aa ṭhen tami nu he kan i tong. Nan chungkhar zithla nan lawh tiah ka hal tikah a ka timi cu Bawipa a ṭhat ning hi ka ruat kho lo a ti. An mual a pho cu mu. A va he thla nih thum an i ṭhen cu mu. Zapi nih theihmi an si. Ka thinlung tein zei zawn hi dah Bawipa a ṭhat ning hi a ti hnga tiah. Kha Bawipa ṭhatnak cu kei zong theih ka duh ve, na ka chim kho hnga maw? Tiah ka hal tikah. Ka va he kan von i ṭhen bakin kan chungkhar ca ka va hi zeitluk in dah a re rak theih ti ka hmuh ti. Ka va a um ti lo bakin ka fale caah zeitluk in dah pa a rak herh, a rak biapit, a rak sunlawi ti ka theih a ti. Ka va a um ti lo bakin zeitluk in dah inn pakhat hi keimah lawng nih take care a fawi lo ti kai fiang a ti. hramh ka tan a hau a ti. Aircon filter vialte ka thlen hau a ti. Innchung innleng a baumi um maw, paih a block maw timi te pawl zong in keimah nih ṭuanvo ka lak dih a hau a ti. Cucaah cun a ka timi cu kan pa he kan rak i sik i chikkhat te kan rak i ṭhenmi hi kan santlaihnak theih veve nak ding caah Bawipa nih chance a kan pek tiah a ka ti. Keimah nih ka va leng ka ti nain keimah tu thazaang ka la deuh. A nun in tette a khanmi in thazaang tampi ka la. Dawtmi hna, tuzan lei caan ah thazaang pek kan duh ve mi hna cu Bawipa bia relnak in ṭhang hna usih. Bawipa bia kan rel tikah a rel lawng si loin ruat hna usih. Bawipa sinah kan nunnak ṭhum usih law thlacam hna usih. Sihmanhsehlaw Bawipa lamhruainak a cohlang khomi zumtu si i zuam hna usih. Kan duhnak kan chim lai, thla kan cam lai. Asinain kanmah duhning in Pathian lehter hlah usih. Bawipa nih a ṭha tiah kan nunnak caah thlacam a kan lehmi kha kan caah a ṭha bikmi a si ti hi zumtu kan nunnak ah kan cohlan khawh ding a biapi ngaingai tiah ka ruah. Cucaah tuzan lei ah thazaang pek kan duhmi hna Daniel nunnak in thazaang pek kan duhmi hna cu a hlei in kan mino hna kan miphun a tlau lonak ding le kan zumhnak a tlau lonak ding ahcun Bawipa bia ah ai ciahmi zumtu si kan herh. Bawipa bia a rel i a ruatmi zumtu si usih law Bawipa he ni fatin ai chawnmi Bawipa duhnak request a tuah pengmi thla a cam pengmi cun Bawipa lamhruainak a cohlangmi zumtu si hram hna usih. Cucu kan thluachuah nun ai nunpi khotu kan sinak zong a si lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. A ṭhami um ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nan dihlak cung kai lawm.